Sampili tabuk borok kotor engka, bo tabuk Agartalani DM hospitalo doktor khlai tongo. Bono kainani khoroksa chelabai kok bo sungjakha. O chela engka MBB University ni khoroksa professor. Sampili ni kaile panda nani tai talsa se jora tongshiwo. Salja Sampili ni WhatsApp o number sinia bai kaisa SMS sokpayo. Tamo khlai tong Sampili ano sinui da mankha. Sampili o SMS no manai gifil mungruwo sinui manya sabo engka baneng. Bono SMS khlainai engka Suman hai hini sao. Asak dakti da pogoi thangka Sampili nengano. Angsi Suman tabuk bode sinia kho. Sampili saka sinika asak bisik breni yagulo tini bahike nengano muitu manja. Suman gifil mungruwo ano na karsidi Sampili. Ang nang bai tabuk teise halok manjuna musungo. Nini Kubui Hamjakma te maya rokno muitu manai. Ang belai kha khamu. Okokno khnawe Sampili mungsabo saya siring tongo. Bo mokol ni mukti kalai jago. Bisidok sekang ni kok Sampili bai Suman kami kaisa no tonglaimani. Borok cherai ni simi kaisa skulo pori phailayo. Abur ni simi no Sampili bai Suman khapuri hamjaklayo. Salja Sampili bai Suman golachi bufang tolawo khlaiye ajogai malai layo. Sampili Suman no sungo naithok nengano thya sakni logidarui manno. Suman sao ani yale nokha bai hasi philjagi thangano haipano ang nono le pogoi mangala nono ang thya sakno logirui thangnai. Okokno khnawi Sampili monei singpiro tumungno nang bai ang malaya te kok bo ma salaya bisi kaisa tongna klaikhe nano pogoi da thangno. Suman gifil mungro nang bai jesek hakchalo tongoi bo ang nono salbrum no muitu khlai tongnai. Sampili sao nengano tabuk Hamjakma rema hai thya sakno Hamjakma redi. Angni ni Hamjakmung simino manna muchungo tai mungsabo angni ni thani naiya. Abo haikeno Sampili bai Suman kahamke hamjaklai tongo. Salja Suman bini khani kokno chobai toni manliya. Bo bini bumano khulogoi saka bo Sampili no bwsake hamjak tong. Bini buma bwsla no Sampili bai hamjagoni khnawe mkhang somoi thango. Bo bwsla no Sampili bai kainani muchung jagya. Tamni hinba kamini joto borokrok no Sampili ni bumano sekal hini hinlayo. Tai bumano sekal hinmani haino bwsajak Sampili no bo sekal hini wansuk laibayo. Aboni bagui no Suman ni buma sekal rokni nukhungo hinai bwsla no Sampili bai kainani muchung jagya. Bo bwsla no hai hini sao Sampili baile no kai man galak tai kubuni alka bwrei nai hamjakdi. Suman bumani i kokno khnawe wana jago. Bo bumano sungo khorok nini Kubui Hamjakma no nengtamani kosiui manya ama Hamjakma rokno nengtamani kebeng. Buma bono sao Hamjakma no ba tamo kebeng nani aphu jotoni buma bufano bwsani bagai kaham wansugo tai bwsani tongthokrok no nayo. Suman bumano sapiro ama nengani tongthok naikhe ang Sampili bai no kaijaknai ang bono tai pogoi mangalak. Afurke buma bwsla no serai khulogoi sao Sampili sekal hinai. Aboni bagai Sampili bai hakjal engdi hinai dagio. Bumani i kokno khnawe Suman belai kheno wana jago tai kibo kiri jago. Bo asalni simi Sampili bai hakjal engnani jaitokha. Bo Sampili bai mabo malai liya tai kokrok bo saliya. Haipano bo Sampili no hamjagoi tongo. Suman abo hai engmani bagai Sampili belai kheno dukhu nangjago. Pheba bo saimanya Suman tamni bagai bo bai kok saliya. O bisiwano Sampili taunwo porinani thangnani nango. Bo thangnani sikang Suman bai belai kheno malainani koikha. Pheba Suman bono jora riliya. Aboni bagai Sampili taunwo thangi paikha. Hati barsani ulo Sampili Suman no SMS khlayo. Naithok nengano tamni bagai jolija ano bujirui sati Suman hai hini gifil mungruwo. Ang nono hamjago hamjakya engya. Haipano ani ama song ano khogoi kok sungui paikha ano kainani bagai. Nengano nakari risidi nengni ni lama thangsidi alka chalabai kaijagai. Okokno khnawi Sampili mukti kalaye kaptei sao. Nini Hamjakma asukda kebel nokha bai ha philjagi thangpano nengano pogoi manya hinai
kok rimani rok o kok rok biang kemabai kya Sampili ni okok no khanawe Suman tai mungsa sanani kok thai kari kya bo paitha khai hini sau anona karsidi asa kok sawai no bo Sampili ni number no block khlai riwo aboni ulo waisa phono borok kok ma salailiya Sampili salbrum no Suman ni kolte SMS na singai tongo abo haike bini bokha belai tekto nangai ma tongo aboni bagui no tini hai jorawo bisik broi ni yagulo Suman ni SMS no manai Sampili belai kha khamjago Sampili reply riya eng tongmani bagui Suman beba kok khlogoi sao bo agitam ni bagui hakjal ungnani nangkha bini kok no khnawe Sampili kifil mungro nang agi ano samani tongo nang nini lama thangsidi alka jala bai kaijagoi tabuk ang bonono sajao nang bonini lama thangsidi alka bari bai kaijagoi Suman sao angni ni laibo taise kifil phaina mujungo Sampili saphiro sorry nang agi je ani bekhano subaikha tabuk ang nang bai hakjalo sogaikha Suman hai hini saphiro angnono tabuk bo hamjakko ani rangjak Sampili paitha kok hai hini kifil mungrekha ani kaile pandatai 1 month si tongshu asa kok sawino bo Suman ni number no block khlai rikha The Kokborok Disclosure YouTube channel no tuinai ang Andrew Debbarma bayap song ang botini kaisa kok sanani mujungo nang jepur phano nini hamjakma borok no hamjak tongte tui hamjakya hini tasadi tai jolimani jora roko phano alka borok bai hamjak laidi hini tasadi tamni hinba joto borok no bokhawo belai dukhu nangkhe slaijagui thango ulo nang nini hamjakma borok no bo gomajagui mano hake bayap song norok tini o Suman bai Sampili ni Kothoma no khnawe bahai ingjaka abo comment khlai sadi tai norok o video no bo norok ni bayap rok ni thaniwo share khlai redi tai jiani channel lo katal phaina rok norok tabu bani channel no subscribe khlaya kongke subscribe khlaina di ang bwskango norok ni bagui tebo Kothoma te motivation video rok no snamnai hake norok jotono kaham kwrwng no tongdi hambai।